म्हणजे सोमवार ते शुक्रवार 1 ते 2:30 हा सोमवार मंगळवार बुधवार गुरुवार शुक्रवार असा 6 आठवडे आहे। मग तुम्हाला पुन्हा ब्रेक आहे, मग दिवाळीच्या नंतर पुन्हा 6 आठवडे आहे। हे याचा तुमचा किती उपयोग झाला आहे हे आणि तिघजण दिग्गज बसलेले आहेत। तुम्ही काय त्याच्यामध्ये करणार? वहीमध्ये नाही म्हणत, 1.5 तासामध्ये तुम्ही काय करणार? तुम्ही प्रश्न विचारून ह्या सगळ्यांना भंडावून सोडणार आहात। आलं का लक्षात? ते तुम्हाला शिकवणार आहे ते बरोबर आहे, पण तुम्ही प्रश्न विचारल्यानंतर ते शिकवणार आहे। त्याच्यामुळे तुम्ही फक्त प्रश्न विचारायचे, प्रश्न काय विचारायचे ह्याची तयारी करून ठेवा। आज अंक आहे, आज आम्हाला हे विचारायचं, विचारा, बोलायला शिका, आपलं मत मांडायला शिका। Majhi Maitrin Charitable Trust has selected a rural school for Project Pandita with the sole purpose of bringing the rural girls at par with urban students. MMCT has become their torchbearer to lead them to the path of self-discovery. Project Pandita is a unique project with a salient feature of flexibility. As we realize that it's very important to work at grassroots levels, for example, in their numerical ability, we stepped back. 2 more volunteers stepped in to solidify basic 4 operations in math, starting with tables. Majhi Maitrin Charitable Trust will continue Project Pandita for the 2018-19 by deploying 2 more project heads for effective delivery of the project, by intervening early, by choosing dedicated team of facilitators who will be trained and monitored closely by project heads, by offering field visits to the schoolgirls in the areas of science and career guidance, which will open their minds as well. We look forward for your generous support and donations for this mission. त्यांना नवीन शक्यतो काही शिकवायच्या भांडात पडू नये, कारण नवीन शिकवायला लागलं की त्याच्यात आपला दुप्पट तिप्पट वेळ जाणार। त्याच्यापेक्षा तुम्ही वर्गात गेल्या आठवड्यात काय केलं, मग त्याच्यात हे पुढची पायरी तुम्हाला लक्षात आली आहे का, हे तुम्हाला समजलं आहे का, ह्याच्यात तुम्हाला काही अडचणी आहेत का? दिस इज व्हॉट वी विल डू। मग आणि व्हॉट म्हणायचं, माझ्या मागून म्हणा व नकोय मला, व आणि व मधला फरक कळतो का? व्हॉट इज युअर नेम नाही म्हणायचं, काय म्हणायचं? व्हॉट इज युअर नेम, काय म्हणायचं? व्हॉट इज युअर नेम। व्हेरी गुड। पण इंग्लिश बोलावं अशी माझी अपेक्षा नाही, एम ए इंग्लिश लोक सुद्धा बोलतात, पण स्पेलिंग मिस्टेक सुद्धा मी माफ करते, पण कॅपिटल म्हणजे काय आणि स्मॉल म्हणजे काय हे एकदम बेसिक अगदीच बेसिक। मी एकदा त्यांना विचार सर सगळ्यांना दिसा म्हणून मी अजून टाकलं, बाकी काही नाही। दिसतंय सगळ्यांना? त्याच्या ज्वाळाही होतात, मी म्हटल्यावरच होणार ना। ओके, पूर्णांक संख्या मेन आहे ना, पूर्णांक संख्याच कन्सेप्ट क्लिअर पाहिजे। 2 ऋण असेल तर काय लिहायचं, 2 धन असेल तर काय, 1 धन 1 ऋण असेल तर मग काय करायचं। हेच गणित तुम्हाला असं सुद्धा येऊ शकतं। हे सपोज तुम्हाला असं आलं असेल तर कंस पहिल्यांदा सोडून घ्यायला लागणार। कंसाचा अधिक आणि वजा, काल आपण कंसाचे नियम घेऊन घेतले, काय केलेलं आपण? कंसाबाहेर अधिक आणि आतमध्ये कंसाबाहेर वजा आणि आतमध्ये पालक। म्हणजे मला थोडासा आनंद पण होतोय की एवढे मी जे अजूनपर्यंत पालक बघितले नव्हते पण ते आज आलेले आहेत। आणि मी एक वर्ग शिक्षिका म्हणून मी फक्त तुम्हाला एवढंच सांगेन की मुलींना गैरहजर राहू देऊ नका, कारण गैरहजेरीचं प्रमाण जास्त आहे। गैरहजर अजिबातच राहू देऊ नका। आणि हा प्रोजेक्ट इतका महत्त्वाचा आहे मुलींच्या आयुष्यामध्ये, इतका महत्त्वाचा आहे की आम्ही नेहमी स्टाफरूममध्ये चर्चा करतो की म्हणजे इतका चांगला प्रोजेक्ट आहे की मुलींना भविष्याची संधी त्याच्यामध्ये आपल्याला देता येते। आज आहे की ज्यांना काहीतरी बनावंसं वाटतंय, त्यांच्यामध्ये ऊर्जा आहे, स्टेप आहे आणि तिचा वापर करावासा वाटतो, आपलं करिअर घडवावंसं वाटतं, अशा मुलींना आपण घेतलेलं आहे। अगदी तुमच्या भाषेमध्ये तुम्हाला सर्व काही मार्गदर्शन करत असतात आणि वेळोवेळी त्या आम्हाला त्याबद्दल माहिती सुद्धा देतात की असं झालं पाहिजे किंवा या पद्धतीने झालं पाहिजे आणि त्या पद्धतीने तुम्ही तो करण्याचा नेहमी त्यांना सहकार्य
केलं पाहिजे. जेव्हा शिकवत होते तेव्हा वर्ग अजिबात ॲक्टिव्ह नव्हता, पण जेव्हा तुमचा प्रोजेक्ट सुरू झाला तेव्हा मी त्यांच्या क्लास टीचरला पण सांगेन की मुलींमध्ये खूप चांगला बदल झालेला आहे. मुली ॲक्टिव्ह झाल्या आणि आपले सर पण आता छान प्रयोगात्मक त्यांना शिकवतात. बेसिक कन्सेप्ट माझ्या मुलींना ज्या येत होत्या त्या यायला लागलेल्या आहेत. म्हणजे माझ्या विषयाच्या बाबतीत तर खूपच प्रगती आहे. इंग्लिशच्या मॅडम खूप छान शिकवतात, गाणं म्हणायला शिकवतात, गायन करून घेतात, वाचायला शिकवतात, वाचन करून घेतात. आम्हाला हे सर्व चांगलं शिकवतात आणि ते आम्हाला खूप चांगलं समजतं. आणि विज्ञानचे सर आम्हाला खूप चांगलं शिकवतात, प्रयोग करून दाखवतात. जे आम्हाला येत नाही ते नीट समजून सांगतात. एवढं मी पहिल्यांदा अभ्यास करत नव्हते, यावर्षीपासून My school's name is, the name of my school is, the name of my school, मी इथे लिहिते. इथे झालं my name झालं, my name, okay, the name of my school. आपण मराठी कसे शिकलो लहानपणी तसं आपण इकडे इंग्लिश शिकलो. मी बोलीन तुमच्या कानाला भाषा पडेल, तुम्ही ऐकणं, ऐकून तुम्हालाही बोलावं असं वाटतं. तुम्ही माझ्याशी बोला, कारण माझी दुसरी भाषा बोलता येणार नाही. मराठीत कोणी मला काही विचारलं मी उत्तर देणार नाही. Hi everyone, I am Pandita. I am Damini. I wish a very happy new year. Same to you. I wish you a very happy new year. Excellent. My name is Kavita Chandrakant Purade. My school name is Sant Joseph Kanya Vidyalaya. My standard is 8. My division is and my favorite color name is pink. My best friend name is Komal and Shrutika. My favorite subject name is English. Hello friends, good afternoon. My name is Sachi Tanaji Dongre. I am 12 years old. My school name is Sant Joseph Kanya Vidyalaya Dehu. My favorite dish is pav bhaji. This project Pandita's group to take up education as one of the areas to work in. We thought of improving the standard of the performance of the girl child from deprived regions and areas. And so we selected a group of girls, around 30, from Dehu Road School. The idea was to improve their performance level at the 10th standard and started helping these girls for a specific period of time. The choice of the girls was on the basis of their performances in their own school. And we started off this project with an idea to help them for a span of around 6 weeks. To test them initially, intermediately and later for the first 6 months and repeat the process after 6 more months. As usual, there are hurdles and they are to be overcome, which we very successfully did. The first thing that we realized was the standard of the girls was not on par with their 8th standard expectations. The performance in school seemed to be far better than what was actually observed. So we had to modify our strategies to a large extent. What we did was to tone down the levels at which we worked. We started helping them in areas which were prior to their 8th standard levels and tried to push up their performance to a better level. The languages that they already knew were not effective enough to help them in English. Understanding of questions was a difficulty that they seemed to face. Pronunciation of words, reading were major hurdles in English. So we worked on these, we pushed them, we built up their confidence, and this is a major step that we achieved during this project. In maths, it was found that
many of the concepts could not be very clearly explained because their basics of basic mathematical operations were slightly below par. Naturally, we had to test them for this, and this took up some time. Once the testing was over, we decided to shift our focus to try and concentrate on these areas, which we effectively did by the end of the year, so that they have now started grasping many of the ideas that are good enough for the 8th standard. In science, we took a slightly different approach. We put down some experiments in front of them, motivated them to understand concepts, and then explained many of the ideas that were going on in school as well as in the expected regions of science. The improvement was measured in terms of their performance, in terms of marks, and this wasn't a very good result. So we feel that we need to modify our strategy in the years to come. Rather than concentrating on their marks, we need to concentrate on the efficiency and on the actual skills in a particular subject to improve their understanding right from the basics. So quality improvement was the first major area that we would look forward in the years to come. Time span available is also going to be quite small. So we need to push up from 6 weeks to a span of around 12 weeks, help our teachers to work a little better, and for all that, we will definitely need your help so that these girls will improve in the 9th and finally do well as we expect and as our country expects in the future. Thanks a lot.